ya kabere yengwane mnatogenda tukunyara kuba tuko nyesanga iga maiga yokurigereria report card yawo ngakego soma so far tuliko kora mirima egweka abarahimbaro also abande muno bwato mu bunge obumachoge bora bwa seward yawe gutuka no bwato mu governor bwe county ya Kisii His Excellency Paul Simba Arati mo senator naro lero nabwate mpaka komite iri gukora oversight kurwase kere ward gongete ngabomba bora gutetigirisiko timaiti kwara mention ya kabiri gatatu omugavana overally ngakyoko ligereri in terms of the level of support okubwaterana na coordination kurwasa baraya babande elinda kuene kinga services kujase omumbaba nchirororo ngakyora comment on that. Biyamana singincho yeli swali elio naende tuiranire studio. Omoe mpione akurukunga Nolifason Opadia Warongo. Oruta sepatia ODM na incho nanda sepatia ODM. Ande baitewe karatu ya kurigichukura tuengi kuriyamu. Okubwatera na kwa nenere nuku yakule. Nkokorali gasi asi wodi yane nabigite mikakati asi wodi yane chipara school chipohol nabwate mikakati eyo. By the way bunabono enyumba nere na agachite nyumba gete abantu gete bane barengense ngabagachire nyumba enyumba nere ndete kwagacha total orphans enyumba yagachi tuya transferintals abibuli baka kubonsi nga promise nkonyoro sindi ngaenda kuchikonyoro nganyora nende the walls have fallen down ngachikora chisimiti umuchanga ngateneni chikwora unabona lero nakwana no moyempio nenga ninda etukobike roof enyumbelia on the is ready kubwaterana nenchito konye abana abuchi ovan igo generally ngubwaterana tole no moyempio ne even kwegule ngalero ntwa kwana nere okurukuna no Oliverson Opadia Warongo yo machoge bora constituency. Nano women rep Doris Donya nendo nando mungina by the way ngwaterana tore nere unabani ege simali mitege tangani una irito borai igale mitege simase umungina ro morai abo ere wodiane ege akakebeka magena market. I'm very happy and I'm very pleased for what is mangana ya korete ngwaterana tore wano tukuchaso mugavana nje tukubwaterana no mugavana kuna boni pali yane nateba era quarterway itraera ebira kitambire twagura as account ekonara kuma tebi guri status ye pareri agancha ngibira kitebi wansa koregas wodi yane biguchakira bira akora eshida ye pali you ero and by the way thank God for the governor to what wanje tu mwananchi wanjita magendero utakita ko make sure ngebe civic for the development y'abantu ba Kisii County etumike. Yeah, by the way our governor Timothy's kwa mwikirange is down to earth okogotekerera. Yes. Okay. So nabote bango ko the level yoko bwatera nabara ya bande rengia na omombaba is benefiting kubwatekana no kubwatera noko. Yes. Okay.